Buenas tardes, fanáticos del canal ZR Deportes y Velocidad. Como lo prometimos, dijimos que la segunda parte iba a ser con un motor 200 de la misma marca, Tauro Racing. Creo que este es 2020, este motor. Vamos a ver cómo suena este 200, mi gente. ¿Para qué? Eso está nuevo. Vamos a ver cómo suena este 200. Ven David, acelera un chingo. Vamos a ver, vamos a ver. Miren, señores, ese motor quiere salir corriendo solo. Apoyen y comenten para el video número 3.